אקעי, דער ענין איז אזוי, מ'זאל דיר אויך זעהן? ניין, איז דיפרענט. קוק, איך, ווען איך בין חוקר א נושא, די ערשטע זאך וואס איך טוה, והאר עינינו בתורתך. בכלל, לתורה וללמוד אנו צריך. איך האב גענומען חוקר זיין דער ענין פון רב קוק, איך האב גענומען חוקר זיין, און דער אייבערשטער האט מיר געהאלפן, אין יענע תקופה, פאר צוואנציג יאר צוריק, האב איך געטראפן ריכטיגע מענטשן איינס נאך איינס, השגחה פרטית. למשל, וואס הייסט ריכטיגע מענטשן? דארפסט פארשטיין פאר עטליכע און צוואנציג יאר צוריק האבן נאך געלעבט אסאך אידן וואס האבן נאך געקענט רב קוק מיט ר' יוסף חיים זאנענפעלד זיין קאמפעטישן יא? אסאך אידן וואס האבן קאמפעטישן האב איך נישט געוואוסט. יא, קאמפעטישן. עס האבן נאך געלעבט אסאך אידן וואס האבן זיי געקענט. און איך מיין נישט אויב דו מיינסט אז איך רעד אידן וואס קענען רב קוק איז אידן מיט דזשינס מיט א כיפה סרוגה האסט א גרויסן טעות. אידן, דו קענסט א ירושלימער טראגע מיט א סופר מיט א כאלאט? קענסט דאס? די אידן, אידן מיט קאפטענעס. און איך האב נאך אפילו איך האב שוין געוויסט, איך האב שוין אנגעהויבן צו מהרהר זיין, אבער עדיין האב איך עס נאך געהאט, איך בין געווען אין שטיבלעך מישרים, און איך זאג דארט פאר עפעס א, איך האב אזוי געקוקט מאך שוין, איך האב שוין אנגעהויבן צו דאס, אבער איך האב נאך אזוי גערעדט, איך בין נאך געווען אזוי, זאגט מיר עפעס א עלטערע איד מיט א סופר מיט א כאלאט, א עלטערע ירושלימער איד, רעד נישט, פון נישט רעדן וועסטו גארנישט ערלעדיגן. וואס? זייער גוט געזאגט. זאג איך אים, איך נעם מיך רעדן ביי סאטמאר, איך ווייס. זאגט ער מיר, האסט אים געקענט? זאג איך אים, ניין, ברוך השם, ווי האב איך אים געקענט? זאג איך, איך האב אים יא געקענט. בקיצור, נעמט ער מיר זאגן, זאגט ער מיר, איך וויל דיר פארציילן א מעשה, וואס איך ווייס ווער דער מענטש איז געווען, איך גיי דיר נישט זאגן קיין נאמען, זאגט ער, ווייל ער האט קינדער מיט אייניקלעך און איך וויל אים נישט גיין, וויל אים נישט גיין בארעדן. אבער איך זאג, אבער די מעשה איז אמת ווייל איך ווייס פונקט ווער דאס איז געווען. פארציילט ער מיר אזא מעשה. זאגט ער מיר, ס'איז געווען הרב קוק פלעגט גיין יעדן טאג 11 אזייגער אין אורנשטיין'ס מקווה, ווייסט אורנשטיין? אורנשטיין אלטע מקווה. און איינמאל, און אזוי איז ער געגאנגען, איז ער געגאנגען מיט מיט גבאים. אבער אין מקווה איז די איינציגע פלאץ ווי ער איז אריין אליין. האט ער אים האט אים געוואלט אנשייגעצן אויפן גאס האט ער אים אפגעווארט אין מקווה, האט אים אנגעשייגעצט. זאגט מיר יענער געווען זאלסט נישט מיינען געווען א ליידיגער געווען א חשוב'ער אינגערמאן א גרויסע תלמיד חכם האט עס געמיינט לשם שמים. זאגט ער נישט נישט אפאר שעה ארום איז געווען די לוויה פון דעם אינגערמאן זאגט ער. זאגט ער מיר איך ווייס ווער דער אינגערמאן איז איז געווען, איך וויל נישט רעדן ווייל איך קען זיינע קינדער מיט אייניקלעך. שפעטער האב איך שוין גערעדט צו נאך מענטשן, איך מאך שוין גערעדט די נאמען נאך איך וויל נישט רעדן. וואס וויל איך דא זאגן? ביי מיר איז לכאורה די מעשה האט מיר געמאכט א שטארקע שינוי, פארוואס? קודם כל. א איד מיט א סוכה. קודם כל יא, און קודם כל די עצם מעשה, אבער נישט נאר די מעשה. מיר אין סאטמאר האט מען מחנך געווען ס'גייט אזוי אותו האיש, שבתי צבי, קוק ימח שמו. אקעי? איך קען דאך מאור ושמש. מאור ושמש זאגט אין פרשת אמור, רעדט ער וועגן טבילה, וועגן טבילת עזרא. די גאנצע זאך וואס ער רעדט דארט, עד שיבואו שני המורות הגדולים, דער בעל שם טוב מיט דער רבי ר' מיילעך, איינגעברענגט טבילת עזרא, מיט זאכן. זאגט ער דארט אזוי, זאגט דער מאור ושמש, מ'האט טאקע מבטל געווען בטלוהו לטבילותא, אבער פון לערנען אן קיין טבילת עזרא, קיין יראת שמים קען מען נישט האבן פון אזא סארט לערנען. דאס איז נגלות התורה. זאגט דער מאור ושמש, סודות התורה, ווער ס'לערנט אן קיין טבילת עזרא, ווערט אפיקורס. און פון דעם זאגט ער געווארן שבתי צבי אפיקורס. ווער האט דאס געזאגט? מאור ושמש אין פרשת אמור. יא קענסט עס. האב איך געדאכט אה רגע רגע רגע, הרב קוק איז דאך געווען א מקווה איד, איך האב נישט געוואוסט פון דעם. וואס האט עס מיט שבתי צבי מיט אותו האיש? די מעשה האט מיר געמאכט, נישט נישט וועגן די קפידה מיט די מופת מיט וואס האט געשאדט. קודם כל מ'רעדט דא פון א מקווה איד, ווי שטעלסטו אים צו מיט שבתי צבי? סליחה סליחה, אלעס איז בולשיט אלעס פוסטע זאכן. קודם כל מיט שבתי צבי מיט אותו האיש האט עס שוין נישט. יעצט מ'זיך דינגען אקעי פיין. אזוי האט דער אייבערשטער האט מיר געהאלפן, איך האב נאך געטראפן אסאך אידן. איך האב געטראפן אסאך אייניקלעך פון ר' חיים זאנענפעלד. איך האב גענומען בודק זיין געזען אז אן א שיעור זאכן איז שקרים וכזבים. יעצט אזוי, גדולי ישראל האבן געהאקט אויף אים, אמת, אבער איך קען דאך היסטאריע. בכל דור ודור האבן גדולי ישראל גערעדט כל דבר אסור איינער אויפן צווייטן, דאס זאגט מיר גארנישט. אלא מאי, איינער וואס, איינער וואס, אה! איינער, איינער וואס. זאג מיר אז ס'איז אינמיטן א שיעור און יעצט דארף הערן דעם שיעור. איינער, ס'איז א סאטמאר ארויני צו זאלויני? סאטמאר. סאטמאר. ער איז געווען אין ברסלב אויף. יא, מ'רעדט דא, מ'רעדט דא פון, פון, פון די הייליגע רבי הרב קוק זכרונו לברכה. קענסט? אה, ער האט א נאמען, זעסט? עס איז א סאטמאר וואס קומט הערן פון די קדושה, ער, איך קען א איד, א איד אין וויליאמסבורג, וואס ער, א שיינע מעשה. א איד, א סאטמאר איד פון עטליכע זעכציג יאר ערליכע איד, קומט ער דארט אין די שטיבל, ווייסט וואס די שטיבל דארט אין ווילאמסבורג? זאגן די נאמען. פערלשטיין? ניין, איך וויל נישט זאגן די נאמען ווייל איך וויל נישט וואס דארף מען גיין סתם. ניין פון ווער? איך האלט פון אים. אבער איך וויל נישט סארי. בקיצור. יא, נו. מיינט נישט גייט נישט אויף א שיעור. קיצור. לאמיך זעהן ווער ס'איז זאנצט פון די מצוה. האלאו. ששון ושמחה וואס? ער פלעגט לערנען ברסלב'ע ספרים. ער? הרב קוק יא, הרב קוק יא. די נעקסטע 25 מינוט. זאג איך קען נאך קומען צום דרשה, קען קומען. ווי הייסטו? אקעי נאו פראבלעם. הערשי? יא. פירסבורג? ווירצבורג. בקיצור, פרעג איך אים ווי האסט זיך געטוישט דא, מיין ווי האסט אנגעקומען ווי אזוי, קוק ימח שמו ווי, זאגט ער מיר, אמאל גייט אריין אין די שטיבל דארט אין וויליאמסבורג, ער האט נישט געוואוסט, ער איז אמאל אריינגעגאנגען טרינקען א גלאז טיי, נישט געוואוסט וואס א שול דאס איז, און איז במקרה געווען א שיעור דארט חודש אלול, עפעס א האלבע שעה הערט ער א שיעור, שפעטער איז אים זייער געפאלן די שיעור, שפעטער פרעגט ער וואס איז די ספר, זאגט זאגט מען דאס איז אורות התשובה. פרעגט ער ווער איז דער מחבר פון דעם ספר? די חברה רייסן די חברה רייסן זאגן צו קוק ימח שמו. אקעי נישט פארשטאנען, בקיצור א מעשה וואס האב איך געוואלט זאגן? מ'האט געשמועסט וועגן מ'האט געטראפן אידן ר' חיים זאנענפעלד'ס אייניקלעך און וואטעווער. איך געוואלט ארויסברענגען עפעס. אקעי אז ווי האט ער געהאלטן? בקיצור, קיצור דאס איז די מעשה, ס'איז געווען, ס'איז געווען גרויסע מענטשן. אה יא, אלע גדולים האבן זיך ביי. אה, איך זאג אזוי, איך זאג אלע גדולים האבן געהאט איינער וואס פלעגט האבן. איך גיי נישט דא אראפלייגן, אבער ס'איז, ווער ס'קען היסטאריע ווייסט. אלא מאי, ווי שטעלט זיך עס אפ? איינער וואס אלע גדולי ישראל כולם פה אחד האבן געלייגט א איקס, איז פארפאלן. אבער איינער וואס נישט אלע. איז נישט ס'איז אזוי ווי ליובאוויטשער רבי איז דאך אויך ביי דיר. איז בענין הזה פון הרב קוק האב איך זיך אויך איינגערעדט אז ס'ארבעט, בין איך געוואר געווארן צענדליגע גדולי ישראל האבן גערעדט פון אים די העכסטע וואס איז שייך. ווער למשל? דא אויסרעכענען אן א שיעור, יעצט יעצט וועסטו וויסן אזוי, זייער אלע, איך בין דאך נאכגעגאנגען, זייער אלע מעשות וואס זיי דרוקן שקרים וכזבים, ווייל איך בין נאכגעגאנגען, אן א שיעור מעשות בין איך אויך נאכצוגיין, ס'האט נישט קיין ענד, ס'האט נישט קיין ענד קיין פיס, און די פארקערטע מעשות בין איך נאכגעגאנגען איז אמת. חפץ חיים האט געהאלטן קודש קדשים פון אים, ר' שלומ'קע זוויהלער האט געלערנט חברותא מיט אים און האט גערעדט פון אים זייער גרויס פון אים, רבי איסר זלמן מעלצער אן א שיעור גדולי ישראל. כהן גדול, אבער לויט דיין חשבון כהן גדול, ער קען, ער געווען זיכער א גרויסער מענטש, אבער עס קען זיין ער איז אנגעפארן אזוי ווי יוחנן כהן גדול. ניין ס'איז ביזן סוף, וואס איז ער אנגעפארן? אמת אזוי זאגט מען האבן זיך געטראפן מיט רב קוק יא, האט ער האט ס'דא א ער בריוו. געזאגט ס'דא א בריוו. האט זיך דער צוריק געשריבן ער האט צוריק געצויגן און מען האט עס געוויזען פאר סאטמאר רב ווייל הרב קוק האט צוריק געצויגן און געזאגט וואס זאל מען טון זיין ספרים זענען אויפן גאס און זיין בריוו איז באהאלטן. מסכים, מסכים. ער האט געשריבן געוויסע קאנטערווערשעל זאכן וואס אפילו למשל אמרי אמת האט געהאלטען פון הרב קוק אנפאנג ער האט אים געשטופט צו זיין רב אין ירושלים אבער שפעטער איז ארויסגעקומען דאס האט ער געשריבן היתכן דו שרייבסט אזעלכע זאכן. ער זיך אויס. ער איז געווען, עס איז זיכער זיין אהבת ארץ ישראל האט זיכער געדרייט. כהיום ווער ס'טוט ווער ס... בקיק, ס'איז זייער גרינג ארויסצושלעפן שטיקלעך און עס איבערזאגן און ס'מאכט זייער א דאס, אבער אבער ווען דו גייסט ווען דו קענסט זיין שפראך ווייסט פונקט וואס ער מיינט איז נישט קיין שום פראבלעם נישט, ווייל נישט דאס מיינט מען, ווען דו קענסט זיין אלע ספרים מיט זיין מהלך נישט דאס מיינט מען. קודם כל ער האט אסאך ספרים שרייבט ער נישט פאר היימישע מענטשן, אסאך זאכן וואס ער שרייבט עס נישט פאר היימישע מענטשן און ער דארף רעדן א שפראך וואס ער דארף רעדן דארט, ס'דא אסאך ספרים פון אים, אבער נישט דאס איז געווען זיינע שלש סעודות תורות, זיינע שלש סעודות תורות איז גאנץ ירושלים פלעגט זיצן ביי זיין שלש סעודות תורה, זיינע שיעורים אין די ישיבה, מרכז הרב פון אים. מזרחי האט גארנישט קיין שייכות מיט אים, מרכז הרב האט מיט אים, און מרכז הרב פון היינט האט גארנישט מיט זיין מרכז הרב. מרכז הרב פון אים קען איך דיר ווייזן בילדער ווער ס'זיצט דארט, אלעס א חרדישע ישיבה, ר' זישעלע טשערנאבלער האט געלערנט ביי אים אין די ישיבה. ווער איז זישע דער? דער היינטיגער סטאטוע. ר' זישע דאס האט מיר פארציילט ר' זישעלע'ס א אייניקל. ווייל ער האט סתם אזוי, סתם אזוי האט ער זייער אסאך אידן, די ענגלענדער האבן דאך נישט ארויסגעלאזט, היינט קען יעדער איינער קומען אויף ארץ ישראל חופשי, יא? דעמאלטס די ענגלענדער האבן נישט געלאזט, יעדער איינער האט געדארפט האבן גאנצע שמיניות באוויר צו קומען אויף ארץ ישראל, ער בתור ער איז געווען א ער איז געווען א עמטליכער רב וואס די ענגלענדער זיי האבן אים אנערקענט, האט ער געקענט אסאך מענטשן ארויפברענגען כאילו מיט באבקעס אז מ'דארף אים האבן און דאס יענץ, ר' שלומ'קע זוויהלער האט ער ארויפגעברענגט, האט געלערנט חברותא מיט אים טאקע. און ר' זישעלע איז געווען א בחור האט אים ארויפגעברענגט. אבער א גאון עולם איז ער זיכער געווען. א גאון עולם איז ער געווען א גאון עולם. ער איז נישט געווען קיין צולאך צו אים, רב קוק איז געווען קבלה און אלעס. ער איז געווען גאון הגאונים בנגלה ונסתר, אבער דער מענטש איז געווען א איש אלוקים קדוש ונורא. איז אריבער, איך וויל דיר זאגן איין זאך, ס'דא א ספר וואס הייסט מלאכים כבני אדם, מלאכים כבני אדם. דאס האט ארויסגעגעבן א דאקטער שמחה רז אין בית וגן, האט ארויסגעגעבן נאך ספרים, ער איז 98 יאר ער לעבט נאך. איך בין נאכגעגאנגען די מקורות, אלעס איז אמת ויציב. וועסט אריבערגיין אויף דעם ספר וועסטו פארשטיין פון וועם מ'רעדט. דארף מען קענען חומש רשי. דער מענטש איז געווען, אין הכי נמי, אין הכי נמי. איך האלט סאך פאר, איך זאג אין הכי נמי. איך נאכאמאל, זיי זיי האבן נישט געהאלטן פון רב צבי פסח פראנק אויכעט, איז אויך. קוק היינט, קוק היינט, די זעלבע, קוק היינט, משה שטערנבוך ימח שמו, שטיינמאן ימח שמו, ווייסט וויפיל ימח שמו ס'ארבעט, איז די זעלבע משוגעים געווען פאר הונדערט יאר צוריק. נאר וואס דען? דו ווייסט וואס די חילוק? איך וועל זאגן וואס די חילוק איז. איך וועל זאגן וואס די חילוק. די חילוק איז, היינט הייסט עס א פלוגה פון עדה חרדית. איז אלע לאכן פון די משוגעים. דעמאלטס איז געווען די אגודת ישראל אין ירושלים זענען געווען מיט די עדה חרדית איין זאך, און די אגודה האט א כח, ווען די אגודה וויל לייגן א מענטש אין דר'ערד קענען זיי לייגן א מענטש אין דר'ערד. פארשטייסט די חילוק? ווען די עדה חרדית זאגט מען שטערנבוך ימח שמו איז עס אפאר משוגעים. אבער ווען די אגודה איז מחליט צו זאגן אויף איינעם ימח שמו קענען זיי דאס מאכן. ס'גוט. בקיצור, דער אייבערשטער העלפן. דער אייבערשטער העלפן. וואו שטיי מיר אונז? הערשל, געפועלט אלעס גוטס, וויאזוי געווען אין אומאן? געווען אין אומאן? נישט געווען, נישט געווען אזא יאר, איך האב נאכנישט מיטגעהאלטן. וואס איז געווען די יאר מער פון אומאן? דער אייבערשטער זאל העלפן א גמר חתימה טובה און אלע ישועות.